Miya wo je social media wo chung nuhmo Horendra Reang hing ye chung khna ou, company Bengaluru wo buaoh mi brang knoi. Hing khe brang knoi no buaohmo, aro buaoh mi hing chung khna ou. Hing khe abo dei no tini khe, chini takhu phaingnang YBA, aro je Bengaluru tongnai rao. Brang thanng ye, abo brang no, brang knoi no thanng ye, aro zaga wo tong ha, tui ye phai ha. Hing khe town jora le kaham krum khe no tong ou. Mane aro chini Bru ni ba Reang ni je YBA, Young Bru Association rao tongmo ni baoh se tini aro zaga ni safety zaga wo khe bo souhphai mai ou. Akhe bo ye jati no tuisanai khe chung keha kma ta no nang ou. Tma hing khe je zaga wo tongphi pho jati tong khe, tma hing khe mthoh keha khamo tong khe mthoh bai se joto sidrao lai mai ou. Khe thik abo dei khe no tini bung no tui ye phai ye, bung no kaham krum khe tui ye tre zaga wo tre company wo, tini chini takhu YBA ni aro je company wo je Bengaluru je group khamo je YBA ni, abo brang no tui ye brang no safety khe, khe brang no company wo pho samung ri ha hing ye town jora wo chung khupo mai ou. Akhe bo ye, bodei khe no chung nangkhri lai nai, chung je thing tong pho, Delhi tong pho, Bombay tong pho, je thing tong pho, chung bodei khe nangkhri laima tong khe, chini pho buskang wo le ta sa haba kang nung hing ye ang joto no makchaih phi ou, tma hing khe bodei khe no ong lai nai chung. Bodei hing khe chung jeba poto pho chung samung chari mai nai. Are hing ye joto no khakchang, poila nching paithai yang jora nai tongnai hing ye khakchang joto no. Bodei khe no sakching saoh maya chálai nai. Bodei khe maya chálai khe se chung jeba poto pho chung haba ka ye thanngmai nai hing ye asa khe ou joto no khakchang. Joto no khakchangma kauthai ma saphi ou, taoh sajani sal kaham wo, taoh Bengaluru ni YBA keha ong ye, bo Gunadhor Reang no thanng ye lasa ha, brao taoh aini zaga no, taoh brao safety zaga wo souhphai ha, taoh brao duty joining khe ni phai tong, joto no abo samung bai ye khakchang. Khe aini mung khe Khorendro Reang hing ou, khe aini para khe Tuiksoma Sukulpara wo tong ou ang, Anando wo. Akhe ang poila wo kam tangmo khebu ro Kaliyanagar wo tang ou, Kaliyanagar ni thanng ha ang aro Mysore wo thanng khe, aro wo nougkha saltham ang kam tang ha, hing khe kam tangmo ni bsing yo brang ang no poila wo example la ha, nang kam tangmai nai de tangmai ya de hing sa khe, ang khe kam tangmai ou hing sa ha, hing khe kam tang ha, hing khe kam tangmo ni bsing yo brao ang no sa ha, aini room wo phai sa ra di, kaham khe ye, hing khe ang pant kutai slái ye no aro thanng sa ha. Thanng khe brao ang no room chohbreh ye chung klangnoi no no bu ha, akhe aini taoh pho no mara rao mutro rao pho no sa yakoung rao pho no sapai ja ha, mane buah jamo ba. Akhe taoh le oro wo Bangalore ni YBA no chung ang no chung no lasao ja ye, taoh khe kam pho no ma tang ja ha, akhe joto aini takhumkhu mma-mpha joto suh jati bungso tongnaima khe uana chinta pho no tanglai di, khe kri lachi pho no ong naima kroi kha, boro ni YBA ni uaingsouhmo man bai khe no chung ang taoh wo kam ma tang ja ha. Chung first tangmo khe Kalyan Nagar, Kalyan Nagar ni ajang ong thanng tong ha. Ani pho tele lasi kri tang sti, ong ha tele aini mma-mpha, takhu khu aini bihih sa pho no. Lasi kri tang sti ro Bangalore ni YBA rao bai laso no, chung kam mang ha, khusi ha, chung taoh wo kam tangnai. Aini mung khe Gunadhor, hing khe para mung khe bole Tuiksoma Anando. Baikjoram. Jang chini takhu Baikjoram, bung ba sajam se. Head khemo bai khe bung. Asuh jora no YBA, YBA bung khe.